4 burung yang tidak boleh dekat dengan burung kacer. 1. Burung cendet. Gangguan yang ditimbulkan oleh cendet dapat membuat kacer merasa terancam dan stres, bahkan bisa berujung pada cedera fisik. 2. Burung perkutut. Burung perkutut memiliki suara yang khas, namun karakter suaranya dapat merusak karakter suara kacer. Kehadiran perkutut dalam area yang dekat dengan kacer bisa mengganggu dan mengurangi kualitas kicauan kacer. 3. Burung murai batu. Burung murai batu memiliki kicauan yang indah namun kuat. Kehadirannya dapat membuat mental kacer down dan malas berkicau, terutama jika mereka merasa tertekan oleh dominasi suara murai batu. 4. Burung cucak hijau. Burung cucak hijau memiliki suara yang nyaring dan keras yang dapat membuat kacer stres. Gangguan ini bisa mengganggu konsentrasi dan kualitas kicauan kacer dalam jangka panjang. Itulah tadi 4 burung yang tidak boleh dekat dengan burung kacer. Kira-kira ada burung apa lagi ya? Yuk tulis di kolom komentar.